Gitu dong acaranya. Ah, jangan, ini udah rame. Bukan masalah rame, serem banget deh caranya TV-nya. Serem juga ini aja rame. Ah, lu mau gini sih tontonnya horor mulu. Tak takutnya keluar setan bagaimana? Iyalah, kan ini lagi masalah. Ah, Rame gini. ganti aja. Ini. Salam, Boy. Ini. Terima kasih, Boy. Temenin saya Sehat, Boy. boleh. Sehat, alhamdulillah sehat. Boy, temenin saya Boy, Pan. Iya, pada ngapain ini? Kita lagi nonton, malah pengen ganti-ganti, ini rame gini. Romo-romonya lagi pada santai berdua nih untuk TV. Film horor, berani banget film horor nih. Kita jadi bagaimana ya? Kita jadi takut. Ya, iya dong, anak gue harus berani. Oh iya, Win. Iya. Alhamdulillah nih dapat rezeki. Rencana mau naktir Willy makan. Oh iya benar ya, janji kemarin kan ya? Iya. Willy doang yang traktir. Iya kan dia punya utang jasa sama dia. Lah kita kan traktir nih. Yang penting makan apaan? Lagi naktir. Ya, pakai namanya minta traktir masa milih-milih. Wah, bisa. Pilih ikut saya. Iya. Ya. Iya, saya harus ikut. Jangan ikut. Kalau lo ikut siapa yang jagain? Ntar mama lo ngomel lo. Ya abang yang jagain lah. Ya masa gue kan gue kagak berani kemarin dirian. Eh, ente bareng gede takut. Bukan apa-apa bang, ini filmnya film horor, ini rumah sepi dirian, rumah gede. Oh, terlalu halusinasi namanya kalau begitu. Nah, udah lu sini aja lah. Ya, Wil, kita ikut saya. Udah kalau naik motor bungkus aja ngapain ah. Eh, udah gini Wil, saya bawain dia. Kita makan bareng di sini. Nah, itu dong, cocok namanya. Bang Roy bisnisnya full. Iya. Jadi janjinya mau ngajak makan-makan sama Bang Willy. Gitu. Ini cocok, udah deh. Mendingan bungkus, dua bawa kemari, kalau bisa tiga biar gue nambah. Ya, dia apa enggak? Ye, masih kita nggak ditraktir. Nanti mau anda bungkusin mayat? Udah dah, udah deh. Yang pedes. Enggak. Udah, udah berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa ya pesanannya tuh. Oh. Ya. Iya. Di bang nasi goreng aja gaya banget. Oh. Udah sini aja lo pakai-pakai kuantang mama lu ngomel aja. Iya nih kalau rumah kosong ini. Gue ganti apa Wil ah? Nanti siapa yang jaga? Tuh. Makanya itu ganti ah. Kok mati diri? Lah, Wil, ah, gua kata, lu sih makan berani yang nonton horor kayak begini. Wil, udah lah, nggak apa-apa itu. Mungkin itu lagi konslet tuh. Biasa LCD-nya rusak, iya. Kagak liburan dong kita. Udah nggak apa-apa nih. Saya punya novel bagus banget ini. Cerita ya. Judulnya ya. Jurit di malam hari. Jangan begitu-begituan, serem. Udah kayak TV gua takut pakai judul begini sih. Yang lain dong. Ya udah yang lain. Iya. Yang romantis gitu. Iya. Kan jadi kagak isi. Judulnya ya. Iya. Malam Jumat Kliwon. Jangan malam Jumat Kliwon. Itu apa setan keluar. Tahu deh kalau Jumat Kliwon setan pada arisan. Iya. Yang mana dong? Yang mana lagi sih? Keren. Yang film-film apa sih? Apa cerita-cerita tentang ini apa namanya? Romantika bagaimana? Kereta malam. Kereta malam, jangan kereta malam, tak ada Elvis Presley-nya. Yang lain. Ini cerita bagus ini. Bener. Tapi nggak serem kan? Ya, serem dikit sih lah. Yang serem dong. Yang tuh. Ya udah kita cari lagi nih. Kisah si bawang putih dan bawang merah. Nah, Gimana? kenapa? Ceritakan Gua ya. tahu ceritanya soalnya. Ceritakan ya. Ini bakal gak serem. Iya, pada suatu hari Iya. ada seorang yang bernama bawang putih dan seorang lagi bernama bawang merah. Oh, bawang merah sama bawang putih. Iya, bawang merah dan bawang Iya. putih. Nah, si bawang merah dia sangat dicintai oleh ibunya. Iya. Akan tetapi ini ya. Oke, akan tetapi. Akan tetapi di sini akan ada akan tetapinya. Iya. Akan tetapi si bawang putih dia orang yang sangat dibenci oleh ibunya. Pada akhirnya si bawang putih dia menggunakan pakaian putih. Ya iya, kayak putih masa pakai goreng. Iya, putih. Nah, akhirnya si bawang putih itu dia diusir karena ibunya benci sekali diusir ke suatu hutan. Nah, akhirnya ketika dia di hutan dia sangat menangis, terus menjerit menangisnya. Ini bener. Ada suara ini. Bisa begitu ya? Terus harus lanjut lagi nih. Terus si bawang putih terus masuk dalam hutan dan si bawang putih terus nangis menjerit-jerit. Bawang putih nangis menjerit-jerit. Iya, bawang putih nangis menjerit-jerit. Ini kenceng sih, Bro. Nangisnya nih. Loh, kok bisa gini ya buku? Kok cerita buku ada bunyinya? Lu beli di mana sih ini buku ceritanya? Coba cari tulisannya tuh. Itu ending itu tiba-tiba. Tiba-tiba Saya Bikin teh gini nih, kental. Mana sih orang mobil ya? Ah, ini nih sinetron yang gue tungguin nih. Ya Allah, keren keren. Ini yang main si Meriam Belina, Meriam si Jagur. Ini keren semuanya. Panas. Wah. Panas. Hah? Hah? Set. Set. Set.